Ger jam mamó. Út a ger jam. Bíoh sé go gúna in éidir mar go choláte go doctor agus ag nurse agus cholá. Is sé anhha. Cad a bhíoch mai duna? Agus tá nach tún sin in éidirlam agus caint go agus na bheith a doctor a caint. Bhí cléanaan an láithre seach bhí mo chóis sa báir. Rinne me chud a láthir ag cógáil le déanaí agus taingú áard ar a gceist bhí póster agus rion duine cínta sin ar na meán hóisiilta agus rinne me aontas disach bhí hartar 10 míle duine chunig an póster agus tar met sé seo huge ní ar marí gomach an éfach sin aige agus cúplaúach le na dhéh bhí os cin 150 míle in na héis breanú ar a póster. So ceap me tá daoine gar níos móil amach faoin ábhar seo. Ok, go dead í leide. Cad le ráid sa fúnsa? Fúta? He. Ó, mu sé scoiltear. No way. No way. Sé sin le ráid lem. Ó, duine mamó go leorinne. An fágur me gur taidaíon ar an ábhar seo ná marall ar maithe héin a bheith mar tangare go má hantais mothirí. Bhí sé ceart go leor chub sin mar bhí me sin annach gáilisteach lehab nó bhí má ahead nó má bháthir nó duine bit bhí duine gcónaí annach gáilisteach ag na coineochaí seo agus duine cínta go rá an cumarsáid an a bheith éifeachtachas gur choilechairt á ionseacht gon doctor nó gon banaltar nó an therapóir nó HPK. Agus dar me mar a meng sin seo cad a hárloch. Nis. Bhí sé clínic a bhí sé rách ní a samsam. Agus Míochtas a tar directionam. Rutas a go móásal freisin. Bhí me sin anra dí se le go bhíú i ri an chunne agus a ní an chunne ach dar me tá daine an agus níl garchlan achab tá siad na gcónaí le hopéin agus má tá siad a freistal sé bhí sí sláinte. Cé tá achab má tá dheacrachtaí cumarsáide achab cechaí bhfuil siad an rud a chuir trasna tá siad a gar rá. Plútas agus éha. ní sam canná teile ar muid. Na dheacrachtaí a bhí ag na daoine sa taide dúirt siad cínta bheith siad 7 nuair níos measa ag cainteoirí dúchasacha éontangacha na seirbhísí sláinte inniuh.